Balik, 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 balik. Gol dari GMFC dicetak oleh nomor punggung 5, Arjuna. Skor berubah 2-0. Balik, balik. Yang tadi lagi di Banda pulang. Bola gawang, bola gawang. Bola, bola. Bisa dah. Gol tambahan dari Igar FC dicetak oleh nomor punggung 5, Arjuna. Skor berubah 3-0. Tambah, tambah. Tambah, tambah. Iya. Sudah biasa dong kasih mama Eros promo Sarimi satu kantong 2.000. Promo ini ada terus promonya. Besok dong kalau mau jual Sarimi satu kantong 2.000. Rokok jua. Daripada beta berbalik ke hitam. Wasit. Pergantian pemain dari Igar FC, keluar pemain nomor punggung 5, masuk pemain nomor punggung 8. Pergantian pemain dari Silver FC, keluar pemain nomor punggung 20, masuk pemain nomor punggung 16. Ayo, salah. Terbaik gigit. Hitam, semangat, hitam. Oh, biasa dong seng kasih. Hei! Coba, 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 coba. Mama Joni, antua bahaya. Antua plin-plan. Ini kayak semangat. Ayo, hitam, semangat. Rante, kaka ni ada. Yang ana. Maju, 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 maju. Tapi dia lari kayak gitu. Ayo. Ayo, Hitam, semangat. Hitam nama apa nih? Jangan kata hitam. Foto dari mana? Oh. Amper. Coba lagi, coba, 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 coba. Alang. Bola bagus lagi nih. Satu turun, satu turun. Antar Mele besok barang iko, Neng. Balik, balik, balik. Main, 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 main. Main. Datang. Dia emosi, dia semua isi. Semangat, dua tim, dua tim. Tolong, tolong. Main, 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 main. Ganteng, ganteng. Ayo, hitam ganteng. Ganteng nih. Demikian pertandingan antara GRFC melawan Silver FC, skor akhir 3-0 untuk kemenangan GRFC dan GRFC lolos ke putaran selanjutnya.